Tepuk tangannya dulu dong. Jeg pongah duari cai mara pesu, ba nagih tepuk tangan sipro. Pang semangat. Nak bale harja konyang kial. Nyén ci ngurang setia? Yén penonton dini konyang bicara munyin pitik. Kénkén pitik? Kiak, kiak, kiak. Jani raga nggak tegas jadi bos. Pang sing kiak penontoné. Hibur nak jeg pang padi kedék. Ngibur. Puruk nak cangé lucu, cang sing bisa ngelucu. Alah. Yén kéto té jeneng cié jeg. Aduh, ijo cié. Kénkén mirip cang beli. Caro. No, igal kagé dong. Iya, diastun no igal cangé, apakah beli ke Danau Baturiti? Kénkén, kénkén Danau Baturiti? Keberatan. Jeneng ci cara kuton bedék iki jeneng cié. Kénkén. Nguyuk. Nguyuk apa situ? Nguyuk cangé terus. Wah, penonton, penabuh boy, nek ya, orang cang sak kena sekak. Ya, jeg celang dulu ya, Cok. Terus sing dia ulian beli sak kena sekak. Kénkén tuh. Tuh ulian beli latihan, majuan pancing. Kénkén majuan pancing. Males. Sing dia beli, dia males latihan. Kénkén. Cai beli harian, kénkén. Men tuh. Ayo. Yén kéto, ci busan ngigel. Hah? Selempah, selempah, gitu, gitu, jatuh. Igelan apa? Jelék, tapi tuh. Jelék. Nah, jeg beli yang setato ajak cang, jeg selalu beli jeg mainan pitik, kan? Kénkén mainan pitik? Penghinaan. Wah, sing penghinaan tuh, seken tuh. Ya. Igelan ci apa? Sing manut ané madan kandang tangkep. Jelék, tapi tuh. Sing jelék. Jelék, cang. Jelék. Jeneng ci jelék, igel ci né jelék, jeg pakaian ci anggo ci né jelék. Pokokné ci makejang jelék. Jelék, cang. Jelék. Ah, ya kéto, Bli. Cang lekad dadi manusa, kan cang bersyukur. Bersyukur sih. Iya. Upabhoga pariyaktam atma nama wasadaya dana laka pi manusiang sarwa tata durlaba. Wih. Bahasa apa, apa ci to main? Bahasa Betara, Bli. Wah, dong ci bisa bahasa Betara. Cang biasa, mata jak déwa. Jak Déwa Wisnu. Sing. Déwa Wisnu. Sing. Déwa nyén? Déwa Lor Maha. Déwa Misakan dia dong. Ngoyong, ngoyong teh tadi. Adi bisa, ci bisa bahasa déwa. Yén beli dot melajah bahasa Sanskerta. Oh, Sanskerta dan bahasa. Sanskerta dan bahasa itu. Betul. Beli itu harus nawang ané madan bahasa Jawa kuno. Wih. Bahasa Jawa kuno. Cang tamatan sastra. Kénkén artiné bahasa Jawa kuno tuh? Yén beli dot melajah bahasa Jawa kuno. Oh. Aduh, tuh. Carané? Patuh ke cara bahasa Bali, bahasa Indonesia. Hah? Tinggal ganti belakangnya jadi O. O. Ah. Yén Bimo? Dadi Bimo. Yén Arjuna? Dadi Arjuna. Yén menyanyi? Menyonyo. Ah. Luang, ci. Wah. Ini gitu takon di cang. Sing ci nawang. Apa? Cang tamat S1 sastra Jawa kuno di Unud. Wah. Buruk, ci. Nah. Tuh mara bahasa Jawa kuno, bahasa Sanskerta. Terus? Mumpung ada di Avian Center. Oh. Harus masih bisa, aku bahasa Inggris harus bisa. Wah. Bisa bahasa Inggris, ci? Ih, halo, bisa bahasa Inggris. Kayak bahasa Inggris? Contoh. Oh. Bahasa Inggris matahari. Apa? Sun. Sun. Matahari terbit. Hah? Sunrise. Terus? Matahari tenggelam. Hah? Sun ya. Oh. Bahasa Inggris hujan. Ah, hujan apa? Rain. Eh? Bahasa Inggris hujanan. Hah? Rainan. Ah. Halo, gitu. Ah, wajib, Bang. Ayo. Wajib masih apa? Ah. Bahasa ngon ngilet ngigel ci usaha. Pang konsentrasi otak beli lén. Nah, masih beli kita meninggal nih. Jenuh. Yén monto igel ci bisa tu nak. Kénkén maksud ci igel itu. Yé, cang kan belajar dari alam, Beli. Woi, alam ané nguruk ci ngigel. Agem cang usan, agem cang tawang dia apa? Agem apa? Agem Plosor Biru. Woi. Nawang kéné dah. Seledet cangé. Seledet apa dah? Seledet tak. Wah. Palpal cangé. Palpal apa? Dongkang nyebrang sungai. Berguru dari alam. Yén beli kéné ningali igel ci busan ko. Jeg cara lipi betek ni igel ci. Gelebak, gelebak sing karuan entek igel ci to. Lek. Lek. Da beli macam-macam. Walaupun igel cang kena lipi, cang bangga dengan lipi itu. Bisa itu, Ci. Iya. Hanya lelipi binatang yang banyak punya skill. Itu maksudnya? Banyak bisanya. Dak terus anggon gaé, gén gaé wéh. Mentang-mentang lo, mentang-mentang ci jadi pelawak, terus sama ci gaé. Pertama gong ci buat wéh, degek tengah ci. Jangan jago dong, eh. Jangan arah ci, tebak tengah ci. Jangan padong, Bang. Dek maro ci jadi lawak, terus jangan ci gaé. Macam-macam beli. Nggih. Beli cacat-cacat cang lén tuni. Orang beli cang cenik gitu. Hah? Walaupun cang cenik-cenik kéné, cang bangga dengan cenik cang. Adi bangga ci? Cenik kemau. Ah, sing ada unduk gitu. Cenik kemau sama dia orang kayak doang, beli ya. Ulah itu. Ulian beli orang-orang cang ngelawak, cinta mas beli. Oh, jadi, ya bahasa lawak tadi orang cio. Tadi, nah, ben mani coba orang cio di parok encang, tanjung tengah ci punggul tengah. Cenik-cenik kéné mal. Kéngkén bukti ci cenik mal. Contohné, mobil. Oh. Mini Cooper cenik mal. Kuluk. Mini Pop cenik mal. Rok. Rok mini mal. Ané nganggo. Kadén ci rok mini itu né nganggo mal. Koréng atas mal. Kan luung koréng to. Mun yén ci orang igel ci lipi, apa kan keunggul lipi? Iya, yén lipi tawang beli, eh. Nggih. Yén kanti beli cocot ke lipi, bangga asli. Yén beli cocot ke lipi, harus segera penanganan. Kita adik kenal itu. Harus segera penanganan. Oh, jadi kata lipi, ben 30 menit harus penanganan. Yén sing kéto, mangkel asli. Bisa godangin umah kan mesti. Kéngkén. Cocot lipi, tak kita betis. Aduh. Wih. Engal-engal cang melahirkan ke puskesmas. Pas kéto. Jarak uling cocot lipi ke puskesmas 15 menit. Man nyawa bin 15 menit. Selamat dong. Ya kan di puskesmas beli. Segala. Aduh. Sing maan penangan racun. Ah. Orangnya ke rumah sakit. Jarak orang puskesmas ke rumah sakit 30 menit. Lama 15 menit penanganan. Mati nyaman ci to. Mati nyaman ci. Ngelah cang cara apa sih? Oh, ngelah sih, ya. Apa sih yang mati? Gitu. Ngalih cang lipi besik. Hah? Orang cang nyopot kan nangkep banyak waktu. Oh, sang pelung. Oh, kenapa banyak waktu? Kayak dua ya. Aduh, caranya lebih praktis, Ben. Iya. Tegul ya di sekitaran itu lipi. Oh, saat ya kita. Saat ya. Ya, lima kata lipi. Saat lima. Yén batis ada lipi. Saat batisné. Yén bohong ada lipi. Saat bohong. Atau bakau. Ada carané, Bli. Kéngkén carané, Bli. Sesep. Oh. Sesep. Yén batis ada lipi. Yén batisné. Sesep batis. Yén limané cukup lipi. Sesep limané. Yén jitné lantas. Sesep boleh. Dua. Dua. Dua, dua. Waduh, deh. Pas. Itu bicara apa? Lambat lah. Sing, sing lah, sing. Acting né, acting né. Nang hidup suasana gitu. Bayan, Pak, wéh. Wah, wah, sing. Bintang, anu né. Pak, Pak, dah, Pak, ngelet, Pak, Pak, nyang, nyang, kawan, muncul, mal, kanan, dah, gojek gua. Sing, sing, yo, yang mal, sing, sing. Yang lantang, lo, satu murid-muridnya. Sing, kita mulai sing manguluk, deh. Misalnya, lu cila, kan, sekarang. Oke. Kawibawaan bencingah itu. Kawibawaan bencingah. Kawibawaan bencingah. Kawibawaan bencingah. Kawibawaan bencingah. Hehehehe. Iya, oi. Bisa nah. Udah, Sa. Nah, siap bisa. Wah, wis siap, anak bandar itu. Apa? Siap, nah, kabeh tadi. Wah, siap. Udah, udah, udah. Ada luh. Ada moni. Ada cerik. Ada kelih. Ada tua. Ada bajang. Ada peceng. Ada perot. Perot. Konyang masuk. Ada bah. Bener. Sluh. Wangi. Lun. Kelor. Besen. Permis. Daji. Daji. Yén apa kadi sedang oleh tulis sedang-sedang. Wéh! Jeg ngéné setata bergelar-gelur, kan. Ida Agung Putra sedang makola, mau. Jeg macam-macam ya, tuh. Jeg sepit Jawa, tuh, Mas. Sepit Jawa kéngkén. Iki laju. Sepit Jawa kéngkén, nang. Tang, kelentang, tuh, Mas. Sing sapu, sing mén, sapu, sing. Ban, apa? Jang Jawa, sing. Ban, Mas, jangan. Jang Jawa kéngkén. Pukul. Wih, pukul. Nah, yén cang teh tagih pukul, Bli. Ya, ketel Jawa, cang asli. Ketel Jawa deh, kan? Taekwondo, cang asli. Teko deh. Kita makan judo. Apa kita ke Jawa, Bli? Apa petang ini tuh? Apa petang? Apa petang? Apa petang dasa lah nih? Apa petang dasa? Ada-ada kan munyin cainé. Sejatiné sing kena men cainé lah. Oh, iya lah. Gelas semuanya nyenceng banyaknya diri bedauh. Oh. Wah. Nih, nih kan maling cengceng sekantong, Bli. Sadar, sekantong sih kan mau kamal, deh. Ulian cengceng nak edai. Ila masih ngerti, nih. Ané nyenceng, kenapa ini panjenengan diri bedauh? Oh, peras panjenengan mau bangkit, Bli. Apa artinya? Nas pengam kita sakit, Bli. Raden Jeng Wesi gelah, Jeng. Wah, Bos, bos, bos. Sekarang ini beli. Cina. Wih. Sampun, Pak. kéto. Ngawirna sang mirengan. Panjak sami sampun ebak ring pecinan. Kriya sika magelah. Malu kan, eh? Benar, ya? Iya tuh. Gue yang sarang tuh. Nah, ngelah parekan kan. Mas Sekar Pucuk, Mas Wih, jeg mula sentimen. Boleh kadén jelema sing noti. Tingah beli nak busan raos Ida Sang Prabu. Syukur aku tidak makan apa tanah perlu kata koridor ni mau. Dingeh sama lu baos Ida. Jangan yang ngojah kan. Dingeh. Beli dingeh sama lu baos Ida. Tuh. Mapan gerah kalau masalah kita baos Ida. Kairing oleh wijil bagus, mapan jenang ci jelek udah nggak biasa kamu dibaca enggak? Baos Ida. Mula jadi sentimen sih. Aja udah mau tepuk tangan kita miring itu udah miring tuh. Apa ngaran ini? Mikir tuh. Mikir tuh. Please, eh. Kemana sih lainnya? Gimana, Din? Iya, dulu tuh. Mas Sekar Pucuk, Oh, Ratu kéné kan perkenalan itu. Pakai tangan ada nih. Ya, pada itu apa salah itu utama. Aduh, salah masih kéné, dia parang kan kéné-kéné. Ya, mati. Oh, saya jauh, jauh di sini. Gimana? Tuh. Ayo duduk. Ayo. Nak susuk apa sih? Ini udah mau tangannya ini, Bli. Demen sing ayah, Din. Kéné to, Bli. Tunduk susuk ke sana, sekam ora cara munyin cang mara. Karena sekarang udah ngotar, kita terus terang biasa kan orang susuk doang. Sekai mengkop-mengkop yang itu teman cang turun ayah, Bli. Dong, cing, ini susuk. Susuk apa to? Sing jauh, sing. Mau taruh dikit ya? Luwung-luwung né sambat kunci kok. Jelékné sing inget sing maraq ini, memang ada jelék. Apa jelékné to? Udah nak jelék, ada lama aku beli. Kalau udah nak yang lebih urip kan beli mau belanja, aku jalan ke semua. Nah. Susuk. Itu apa, cai? Gelah sing kuangan pada kancané cai. Mengedi cai? Yén cai sing mengedi, gelah sing mengedi. Susuk itu beli kéné. Sang Hyang Tanu udah sing masusuk sih. Yang suwun lantas akan raga maraq ini. Aku ada larian. Hah? Itu cuma gaé né. Ci lah, ci lah, ci lah. Ci, ci kéné. Kadén kan ci kerauh orang. Magending, Bli. Aduh, gitu. Tinggal kan magending. Oh, gitu. Gending sama ngerayu jadi. Oh, gitu. Ah, gending, gending orang Bandung, Bli. Yang orang Bandung ciri apa? Cang, jero istri. Men Bli? Jero lanang. Nah. Nah. Srepetang, srepetang jantung. Masa déwék. Apa yang cerik poleng sikoné tadi? Ini jero wayah masa déwék, tiang jero wayah masa déwék, tiang jero wayah. Sing siga makorahang. Makorahang kapening. Kéto munyin pangané, yén kodah panengahin, beli liu malah utang. Sing siga mahorahang, mahorahang arep kapen paman. Biu kayu di sawah wetan, biu batu di pamikian. Saja mula kéto, paman liu malah utang. Tanggal 1 paman kajian. Yé. Buung-buung lah magending, Gil. Nyén sebenarné dueg magending pesan to, Ci, Gil? Tentu. Lén jam tu. Oh, Ci dueg magending sana, dong? Niki ada titiang tu. Ci sana, Gil? Lén jam tu. Nah, nyén ja ngaku bisa magending. Kelicén gelah upah, pis dadua. Cih. Nak tiang magending sangkit. Tiang kok lén. Nak tiang deh. Tiang. Ngelukung tu surat. Polos ya. Nutup nasi jani. Wah. Hah? Wis kéné, Bang, Bli. Iki wah main ini gitu. Hah. Usah makan gitu. Mata bungut kayak mata. Mata uang maksudnya. Mata uang sak sih. Busan lah orang apa? Kelicén gelah upah, pis dadua. Tuh, mau pis-pis adané. Nah, nah, dina saya dadua. Eh, Bang, ngot penabuh Kang Wang. Sing keluarga saya, bawa pecah saya dadua. Guru titiang aku di kuangin titiang pengasuh kanan, wantah jalaran mati, linggih pada toko di Dewa. Parekané matur sembah. Sembah kenyate matuluran tangi. Wih, nyangket nih. Niki nyangket. Sayuwakti patut pisan, Ratu. Atepung akeber ten wénten manah titiang sareng kalih kadi asapunika, nika wantah anggén titiang magogondah. Nah, dong bingung. Prabu luwih mawibawa, subaka lokta uli nguni. Kawéntenan Ida Sang Prabu wantah wantah maraga luihing utama kawéntenan Ida Sang Prabu. Wih, saja keri. Ida suba kala ketah. Suba terkenal. Sugih wirya nangguang jagat, panjaké pada subakti. Sing kuah né bakat anto peranto, para panjak konyang subakti. Ratu penyanding eline, sang nata mapanjak ratu. Waduh, kawéntenan Ida wantah Prabu-prabu Singawasen, sing ada bani tekén Ida, Dut. Sing ada purun, sing ada bani. Sing ada pada. Para ratu. Itu, Dut. Sakéwala, tondén puas rasané gelah dadi prabu dini di Singapura. Napi malih kirang? Arta brana. Oké, panjak sami bakti. Sawiréh rabi gelah tondén gelah. Yé, saja, Dut. Cara anak orang, Dut. Pirang wang sakti sinuwun. Artiné? Sing ada apa yén sing ada anak luh, sing nyidang padidian raga. Iya, kok malah ibu sakti yang padidi itu. Hau. Lah, suba ngelah tetagon di Dewapura. Nggih. Ibu ngelah tetagon kenapa lagi? Punapi niki? Titiang bareng ngiring sawirang wai, terus ten wénten metu tuning ati. Nggih, nggih. Apa men pancen sayin? Raja Penoman suba ambil lagi ibuné. Wah, suba keliwat itu kan itu. Pengalaman suba makirim. Ayo, nih. Nah, jani. Nggih. Iringin gelah ka Dewapura. Tarékin banyak-banyak gelah makasami. Pangiring apa makin gelah, eh? Tarékin, Bli. Ora, ora, ora. Oh, para banyak aja pakai janji, jani bareng-bareng ngiring Ida Sang Prabu. Banyak-banyak betul, sareng sami. Ngiring, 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 mriki, mriki, mriki. Oh, ané kajeng jang waduh ngiringé. Oh, tuh, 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 ngenyang panak, entah lu panaké. Tuh, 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 tuh. Ané ngecah, kelak meluncah, eh. Wah. Sasampun, sampun. Jalan jua madagang. Jagat Ini sepi. Ya, di sing ada, Hyang Agung masih sing ada, parekan panyuwun masih sing ada. Yén kénten durus ratu mlinggih, Mun. Panggih tiang sareng mlinggih lakar selami. Raris Ida. Wah, yén kéné té sepi puri, Bli. Aluh maling macelep mai. Apa buin jaman jani, Bli? Kéngkén? Maling té maling berkelas. Wah, oh, maling ada kelasnya? Ada, ada kelas berat, ada kelas ringan, ada kelas buruk. Kelas berat, eh? Yén maling kelas berat, maling mobil, maling motor, maling ginang, maling balé banjar. Kéngkén maling balé banjar. Berat maling. Maling kelas menengah. Kelas ringan. Oh, kelas ringan. Yén maling kelas ringan, maling jaja. Hah? Jaja lapis, hah? Kerupuk, pipis. Nah, ada jajan paling. Kelas ringan. Yén maling kelas mabulu. Kelas bulu, eh. Maling bébék, maling siap, maling angsa. Hah? Cawet. Ini cawet. Di tengah cawet kan isi bulu. Aduh, sampun dak anggrek ini. Wih. Pola anggrek kuluk ada tiba. Jadi kuluk, terus simpul dak anggrek ada. Yén kéné jenengné, potongané, yén cara ci nyén cocok adan? Cara klepon. Klepon? Oh, buntel. Cenik tidak beraturan. Cocok. Klepon. Tapi, Beli. Hah? Biasa bulat kecil tak beraturan, tapi manisnya ada di dalam, ya. Manis ya, Kak. Manis ya, Kak. Tapi hati-hati dengan klepon. Oh, hati-hati, Cuk. Salah memakan, nanti belepotan di pipinya oyak gula. Yén di pipin ya makecot gula, wéh. Hah? Ya, sesep terus. Sesep ci, dah. Ah. Yén beli sing. Udah. Silakan. Paling silakan. Sing kéngkén beli jelék kéné lo. Yang penting nyilap beli doang lo. Nah, kéto. Ini kéto-kéto nyak jeneng beli cara Sang Hyang Scooby-Doo. Oh, gitu. Aduh, dadan té malu. Beli parekan uli mataung kan? Beli, beli ajak yang tugas SMA kan? Ajak yang beli bakso kan? Bakso beli ngulung kan? Habis satané, bakso beli amah kan cicingé kan? Beli ngamah bareng-bareng magugut kan cicingé kan? Dong ci lah né, Dut. Klepon ci né, Dut. Sing, sing, kéto, sing beli. Tunggu sebentar, Beli. Aku bisa jelaskan, Beli. Jeg ci mula ngelah, timpal SMA ci. Saja, kamu lebih dingahan penjelasan kamu. Tugas SMA itu seken zaman beli bakso aja, yo, Beli. Betul. Ulung seken bakso aja, Beli. Hah? Darah ada seken ke cicing, Beli. Begitu? Nah, kan seken saja tuh sebenarnya tuh. Oke, oke, benar. Cicing, semua barangnya dagang, Beli. Oke, oke. Nah, kamu barangnya cicing, Beli. Patuh, kita soalnya. Jeg ci mula ngelah né. Kéné, Beli. Raka joh berjalan, naik sasa gitu, Beli. Ada anak luh teka. Raya dong, kata Beli. Woi. Rayu nih. Rayu gitu. Rayu gitu, naik. Gendeng lah rayu, Beli. Oh, nah. Nyén nyampat duuran kaja, tiang ampel mabuku lima. Nyén nyampat tiang ipi sanja, ngipi nganten dalem. Ih, gaya, gaya. Eh, bisa. Ada yang bilang saya bisa. Bisa nih. Bisa. Nah. Nah, enak-enak. Kété-kété senariné, sok bodak ketinjaké, yén kekéné bikas beliné, nyén kodak benuannya. Hei. Wis, milu sik lho. Balang minyak dan di masjid, kedis kokokan alih di Melayu. Yén ngenyak ajak mangantén, beli suba mapokok malu. Loh, silakan. Yén beli jak potongan, kan biasané potongan beli jak potongan iya, yén dadi besik kan dadi angka 10. Oh, satu jak nol. Ah, betul. Yén beli jak iya sing jak 10, ya. Iya, satu koma. Aduh, nenek, nenek, apa kada orangé? Dwagung Istri, Dwagung Istri. Kéngkén kabar ci to? MSI, Beli. Oké, tuh. Masih seperti ini. Eh, cecang so. Apa? Beli, kéngkén kabaré? MAG. Wih, apa tuh? Nu amunian ké. Kéto bahasa ini. Artinya kéto bahasa. Ada yang Siap, nih. Nyén ngelah ragan lampung. Nyén ngelah bajang ramping. Ping, ping, ping. Ngelah buana nyawa. Nyén ngelah susuné rupit. Nyén ngelah rambuté panjang. Kenyang, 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 kenyang. Alam-alaman sakadi anggé rujak. Sentul. Déréng wanda kelesang. Ratu, ratu. Dang, dang, dang. Jaka diabéng beli buda. Jaka kandang rasa hati. Tuh, nak cai. Mun nyén kruna manis malu. Ya. Itu kapan sih? Asal kita kadi rasa sing kéto. Oh. Sasukat I Cening Dempo Awang katur dini di puri. Katur dini di Karang. Tur maning kasenengan antuk Ida Dwagung Istri. Saja. Kéngkén ja kadi rasa wiraga tanpa ruang cara jani. Ja kéngkén cara nak sing lah tongos raga dini. Sing taén kena ban ngempu kadi rasa. Oh, nak ngerenguang sing ada kéto. Sakéwala buka wagat sing kéto. Agat kéngkén. Nu masih man lungsur né artiné sisan-sisan né kéto. Artiné ada pica ning puri ada tunas kéto. Ah, iya, iya. Yén sing kéto mé bo mabajran Ida Ratu Peranda. Kéto. Tau. Makentau. Wéh, to mara makenta. Makenta. Sing ya to maulu. To maulu, eh. Ti. Kéngkén ja kadi rasa. Mawinan sing kéto to. Oh. Mawinan raga harus bersyukur. Ada pica abedik tunas. Yén ada pica tunas, yén sing daging. Ada. Cepet, Pong. Iya, lanang deket wa dini. Kaling, kaling, kaling. Kéngkén. Ini yo kéngkén né. Kéngkén, kéngkén, mapi-mapi sing nawang di jadwal né. Ada. Iya, man kéngkén né. Apa masalah ini nih? Sekatan beli ngaba bojog mai. Dwagung Istri sing taén bakat iring tiangé. Iya. Ya, kadenan makin kéto. Rangga, mara, mara saja beli mekang aja ada nih. Aja, rangga paling menduni ini. Sing taén bakat mengajak. Mana? Segitu. Menjani ja Dwagung Istri tiangé. Sing nawang, kéngkén. Jak mapi-mapi sing nawang, terus jak dua nénénan. Ah, beli mama seka, jak dua né, jak bojog to. Orang jadi. Melu, melu, melu. Sudah dingah, dingah, dingah. Ada munyi. Ah. Wah, keren. Itu udah malu tuh. Ayo, tangkap lagi, yo. Beli, ah, pemukulan tak beli, kan? Mulai linggo, mulai iya nih. Si dong aja. Umur si bawah ya, ya, ada aja. Beli malu udah ya. Beli dong, pokoknya beli. Nih, ada beli mana? Kéngkén jasa, nih, man, apa dana kurang ya, man, gitu. Aduh, kamu nak wani. Wayah dulu, aduh, sebenarnya wani. Orang ada. Tuh. Nih. Méh Ratu. Dia kelen semua itu. Kenyang masih balen. Ketinggalan sing raga dini. Dija titiang mawinan. Gumi Soléh. Alén gumi saja. Saja. Jelema bisa ajak pojok gini ya. Né bawa ada cinta, bawa sing bawa cinta itu buta. Saja. Aku sing ketepuk. Asal cepuk, Mas, Semaro. Asal bawa Semaro, ketunggil sing ketepuk. Sing tadi, sing hilang. Ajak sing kamo kan yang Sedeng kasmaran, udah kewah aja. Maksudnya pulang yang beli jamu, beli jamu. Memang, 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 tidak, Mang. Jangan bentuk kan ada raja. Boleh, jangan, eh. Lah, kok tepuk atas kan mirip ini, ya? Datu-datu gisi ini. Takon, Dut. Anu apa, Man? Artiné, rencana apa? Oké, no. Aduh, artiné asal begitu, begitu berat. Telah matakon. Pedingan, pedingan. Ngajak bujang bibih cai. Datu-datu, takon, kan bibih bujang jadi takonan nih. Nah, suba keliput ban kasmaran, kénkén kan sing ngerti. Iya. Artiné pang detail tawang. Ya, dumun nak pragina suling nika. Kalau ini namanya kénkén bujang. Nah, kénkén dong. Kénkén nak suling. Oh, nggak jauh. Ini bujang mun ling dulu. Oh, kénkén dong, kénkén dong. Upin, ya, tiang pada upin ini Pak Kai gitu dong. Ulian ya memet dadi apa, dadi juru suling, anyar di puri sing kéto, awit bujang. Ah, ini terus. Ada tempel lima. Tempel lima tempel, jadi takon. Lima jam belah kan sudah nak nakon. Yang nunas aja kukus. Ada. Resem cing lah uruk né, dong. Abdi lah uruk né. Resem né uruk né. Ulian bajang nira dumun. Ada. Aduh, nyep, Mbok. Oh, aduh, nah, ini. Pang kuda pun. Pang kuda pun munggah tuh. Munggah, munggah. Kerap saja nih. Beli, kénkén, beli. Kénkén dong. Udah nih, dong, istri mesti liang bajang, semua. Apa mau beli sampurna, beli sing tanpa kéné endi to. Sing uruk nak bau ini ngrasa bau bisa. Beli kan tidak menemani kan, tuh. Waduh. Kaya belum. Kudiang tiang materi. Sajabaning pin bolong. Iya berat nih. Aduh, aduh, ayo bolong, kudiang di tiang materi nak besi nika. Pecah belah nika. Aw, ngawin bolong malih. Jalan Bali. Maju. Aduh. Nih, waduh, maju. Ya? Iya. Bang Luwung, eh? Cai, cai, cau. Wah, iya, lo, iya. Cai, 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 kita pakai cau. Ini, ini. Ngujang cai ini. Nyaga cai ya. Ah, kan. Ini, ampun. Ada anu, kénten sebenarnya nak mau kan anu. Wah, cai. Siap. Wah, kodan kumis yo, eh. Kéké. Dia malu, dia malu. Buat sama beda agung dari ini. Kéké, Cina. Awak tadi penasaran. Weh, wah, jeneng siapa, Bro? Kok kita nih, boy? Dia malu tuh kumis apa lelak wah, tuh kan. Jak, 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 niki botu, niki boné pasok bojong-bojong, jangan-jangan nyata bojong, nyata. Wah. Nih, cai. Cai boné nyaga-nyaga dini ya. Bisa tawang. Duh, dia di dalam, itu ada bojong di dalam. Ah. Cai, dia. Nah, niki pun tuh. Kebraman dia. Wah. Sira sengguh ibu bojo. Sira cingak ibu bojo ké punika. Nawang titiang ibu agung. Cai mai ibu-ibu mai. Cai mai ibu-ibu mai. Yang ibu-ibu. Titiang putra. Titiang boya nénten sios wantah putran ibu ring jagat kauripan, titiang. Rauh mriki. Ibu, titiang sapangrauh titiang mriki nénten wénten kios duaning manut sakadi daging panyumpenan titiang. Isin titiang saja. Ah, saja. Ida Sang Raja Déwata ngrauh rika ring pangipian tur mangkin ngenikain arin Idané kawéntenan riki ring jagat kauripan nénten wénten tios kan Palungguh Cokor Ratu. Inggih, sayuwakti. Dempo awang wantah titiang. Kémaon majalan antuk dempo awang kadi sapunika, Ratu. Nika satmaka jalarané mangda prasida kacunduk ring okan ibu kadi asapunika. Ih, donggo galangan cening nembang koné ibu. Bu, marasa bengong titiang ngantenang pidabdab Sang Mraga Wikan. Nénten ja bojog cingakin tekén Adi Galuh. Nanging sira sané wénten ring ipun i bojog. Saja to, Beli. Kéto. Boné badan jatmu, aduh, kenapa, Beli? Jatma utama. Bener saja, sing ja bojog, sing ja cingakin usaha to. Kéto. Saja walau aku ada di tengah bojog, kéto, to ada cingak. Sing kesing niki sing. Sekena. Oh, patuh cara Beli to. Kéto, Beli. Tepuk cing ja Beli kéné, Bu. Oh. Sing tawang siapa di tengah, Beli? Apa to? Betara Indra. Apa Betara Indra? Betara Indra. Oh. Sing Betara Indra. Oh, ya. Indra Panarawana. Apa to? Indrajit. Ih, suba pireng cening ya marah besar. Nak ento jalaran pang matemu. Oh. Niki Cina, niki. Adi? Cina apa to? Putra. dané sareng sami kadi asapunika diwau utsaha.